Na hAinmhíthe is suimiúla I dTonn na farraige. An anglaat. Is í an anglaat cheann héasc is aisteach san agéin. Tá cineál bolgán solasar acu chun go mbeadh siad in ann rudaí a fheiceáil sa farraige dorcha. Taistealaíonn an anglaat thart ar 200 go 2000 méadar ar donnacht san agéin, agus itheann siad iascaine beaga chrusteachán agus síl mara básaithe. Na nudibranchaí. Is grúpa mollusc mara bog gasapád iad nudibranchaí atá aithne as na naithne beaga. Tá thart ar 3,000 spéisiís nudibranchaí ar eolas. Is minic a thugtar seilidí mara orthu. Marann siad thart ar 700 méadar domhan san agéin agus beachaíonn siad spionsaí beaga, cóiréil, uibheacha éisc agus a réile. An téasc bulba. Is créatúir mara simúil é an téasc bulba a bhfuil cháil air mar gheall ar a chuma aisteach agus aghaidh granmhar. Marann siad thart ar 600 go 1200 méadar faoi uisce agus itheann siad ar garbhalacha octopus mara, éisc phróite agus a réile. Íosc an bhfeipir. Is é an íosc an bhfeipir cheann na hiascas scanbhaile san agéin. Tá fiacla fada gearr acu chun ionsaí a dhéanamh ar éisc níos mó. Tá chreacaintomh acu mar sin tá sé níos deacra a bhféachail agus chuireann sé iad ar bharr an phlasca bia. Marann siad timpeall 200 go 4,500 méadar faoi uisce agus cairríonn na chuid creacán os an ábhar tríd an cócaíl brú ard. An seoirc grúgach. Is é an seoirc grúgach is dócha an hAinmhí is aisteach fós. Is cosúil go bhfuil 2 mhéal acu agus go neart mhéal farragach iad ina hAinmhí uafásach mara. Itheann siad íosc, scuid agus pógóga. Marann siad thart ar 600 méadar faoi uisce agus is luachmhach mhór iad sa farraige. An muice mara. Is grúpa de histíochach mara atá ina gcónaí go domhan iad muice mara. Itheann siad píosa alga agus ainmhíthe marmh a thit ar bun an táille. Marann siad ar bhun an farraige ag thart ar 6,700 méadar domhan, ag bansús as a chosa beaga agus iarraidh chun nasclanant a dhéanamh tríd an féar mara ag lorg bia. Tásúil agam gur bhain sibh taitneamh as gur magadh a soft féins.